Žene koriste taktike koje je kineski general prije 5000 godina zapisao u Umijeću ratovanja. Samo se vi smijete. Prvo što je rekao, ako neprijatelj napada i ti imaš jednu frontu, otvori 5 fronti. Rasprši mu snage. To vi napravite. Počnete od jednog problema, onda 5 problema. Jel ti dođeš doma i kažeš kao, Bog ljubavi, nemoj ti meni Bog ljubavi. Jesam ti lijepo rekla, izvadi veš iz mašine? Ne, nisi, sad su smrdja, moga si se sucano glupače na Facebooku, mo prestani pušti pitli, moja mater nisi pogbe na aerodromu. Onda brza pitanja, čekaj, di zbija, što se radio, ko je majica? I onda ti se posložiš, ti ko muškarac mi na svađu gledamo ko problem ćemo riješiti, vi ne želite riješiti svađu, vi želite poniziti protivnika da plaće. I onda ti ćeš stvarno, okej, ovo ima moje probleme, onda ćeš zapaliti cigaru, i onda ćeš, ljubavi, samo da ti objasnim, i onda ide diverzija, sljedeća taktika. Znači, nije bitno ovih 5 problema oko kojih se svađamo, koji su tebi očito bitni, nego vamo se svađati oko gluposti, koja je totalno nebitna za svađu. Jer ti zapali cigaru, i onda kao, samo da ti objasnim, nemojte mi ništa objašnjavati, onda ćeš ugasiti cigaru, onda će ti reći, lijepo ugasi cigaru, ugasio sam lijepo cigaru, nisi ugasio sam cigaru, vidio sam ugasio, ne gori filter! I onda ide ovo. Što se dereš? Nemojte uopće pljeskat žene na to. Samo da vam kažem. Mi se nismo derali. Vi kad nama kažete što se dereš, svi muškarci naprave u glave ovo. Ti misliš da se ja derem? Ja se ne derem. Sad se derem! Uvijek se dereš. Ne derem se uvijek. Ne dođem u supermarket. Dobar dan. Pola kile kruha. Ne to kruha, ne drugog kruha. Hvala puno ogledani, mama. Nemam karticu. I mi mislimo da smo super. Jer testosteron nam je na milion. Znaš kao, ova svađa je moja, ovu neću izgubiti, ovo nema šanse da izgubim. A vidi me, moji su se prije 100.000 godina borili protiv auta, ti ćeš mene zajebati, nema šanse. I mislimo, ovo je moja, sve do jednu stvar ću izgubiti, ovo neću izgubiti. I žena okrene samo se jednom, jer mi smo svi, ona te samo pogleda i ovo. Ti se na mene dereš. A ja sam samo htjela pričati. Ja se tebe bojim. I mi iz ovog tu stadija pogledamo onu jadnu malu i mislimo se, ajoj. Dođi, ljubavi. Neđu. I te smijem zagrlit. Probaj. Oprosti. Zašto? Gle, ljubav, oprosti, pretjera sam, počeo sam se derati i ne znam što, volim te najviše na svijetu i ne bi da ovo propadne. I opraću i suđe i veš mašinu, sve i izbrisat ću Facebook, oprosti mi, prestat ću pušati biti ja sam govno i ti si ljubav mog života i molim te, nađi u srcu nekako da mi oprostiš, molim te. Imam te pičkati materina. Svaki put.